Arab ni no amina bi maana ismu fi'l amrin, ismu fi'l amrin bi maana istajib. Kiya ma Arab ni no amina be. A je ka he Arab ni no a guso mo dua ga jabra ba. Ŋun na ni mo dua ga jabra ba. Nga amina be Fatiha ayar be. Sayyidina Jibril ya hin nabiya man ya. Tamba Fatiha kan Fatiha kan na, an Fatiha kan na na zerbe. Jibril jina a he amin. Bisamba no, ŋun na ni, mo dua ga na a simu, kin dua ga na jabra ba, mo na ye ŋun na ya na dare na no. Biya ka nabiya ma jina sallallahu alaihi wasallam, a ti lima burama he amina, ka wana da ko a he amin. فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ذنبه، ما تقدم من ذنبه. Iwi liman jaw, liman Fatiha kalama na zerbe, إذا أمن الإمام, liman bina amin, فقولوا آمين. Ka he amin. Ido ya, من وافق تأمينه، من وافق تأمينه. Wanda ka ire a amino dare brama ha ko ya. Ama zam sara ba ya, ama gago ba ya. تأمين الملائكة. Ka malaika amina kida. غفر له ما تقدم من ذنبه. Junuba ngadu ko yi kani bai cin jilimu na bro ba yi da ban ya fara bo. Hadis de ke ka ke, ka o bra ni ya na bisu no, we ka ba o ko ya ko to ba ni ya ba tan so. Sikin ne yawa jina ga, we amin wa ka ma kan bana karo amin ke. Idan amin wa ka ba karo ten. A da ne liman je ta ba ni ya dan ne. A je ka wi de ba ni ya da, a wa ya mutu ba ni ya da. A wa ya mutu ba ni, a wa ya mutu ba ni ya ba dan misu no. Idan ki liman jina amina bi, ki do malaika na kuso, na ire mu amina. Ebe kwa ni ku liman je ki amina. E ho na ga ku ba ka malaika ko ko be. Ne wa jina غفر له ما تقدم من ذنبه. Ebe tasu ba zunuba ro ka kana ti jile mun na bro ni sara ba. Est-ce que ni ma tama le na? Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Sharia. Adudon ko a karnaba ya dare no. Dunu ko ya hi aburu kar a karnaba ko ya dare no. Rasul sallallahu alaihi wasallam, a ya hira mi doro no, لا صلاة لمن لم يقرأ بأم الكتاب. Ya baka gwaki, gwaki duka tanira an Fatiha kan na bana zira ya dare no. Gwaki duka ni ira a ya Fatiha kan, a tana Fatiha do, an Fatiha kan na ba ya dare no, ya baka gwaki. Rasul mirwan. Dole ko ko zuno Imam Shafi'i ina ga ya. عندنا نحن, aw Imam Shafi'i zibi, فقراءة الفاتحة في الصلاة واجب. تبطل الصلاة بتركها. Fatiha kan na bare, wajibi madhab Shafi'i ya zara, kebe to be ya zara. Madhab Shafi'i. Wo mazhab Malikiya no, bro, يجب قراءة الفاتحة في جل الركعات من الصلاة. Fatiha kan na bare yi wi wo mazhab Malikiya no, ya bo raka sor yogo. A raka sor yogo. A raka a sor yogo. Bi mana ya ka ta raka shini, ibe kan na ba raka ka kuno. A bur ko be mazhab Malikiya. Me go ne rujura ne kana taw tafsir kabir no taw lil Imam Ar-Razi. Nga anira mashhur bi Donc, ki Fatiha kan na ba raka biyu. Yere mun ga ŋo a yi wajibu, a kar na ba yi wajibu. Raka bu sɔn yɔ no bia ka ɛ no. Mazhab Maliki no, ki wana raka hiya to bi Fatiha kan na ba no. Abli bra makare. Aw abli mana ya sa tike mana abli mana ba. Asi ya bu farle bu ta kura. Kibiya sunna hiya tu, abli bin yasu, mazhab Malikiya, sunna hiya. Nga kibiya farla dinta, kibiya farla dinta tu, ya no, ya ba zara. Allahumma ka mana ayi bi zozo, i ko le sara ba i ka te ko mudu. I ba ka te ba di ba ja. Idan, mazhab Imam Abu Hanifa zara, buro gaya. Ongo Fatiha kan na barame ye mi awo kursi fi rak'atay al-ulayatayni. Raka hiya le ka bi a Fatiha kan na bara yi ŋwe wo si wo mazhab Imam Abu Hanifa. Nga a hiya nya bulle bi a yi ŋwe. Bisa fam. Nana mazhab Imam Abu Hanifa dara. Oh, Fatiha, mi ro na sura mana, Fatiha mana burunta. Idan, mazhab Imam Abu Hanifa zara, Fatiha kan na bara raka hiya le kabo. Ayi ŋwe ki bi na karanda ba, nga a hiya musibi, ayi ŋwe buru. Le ne ko ko do do belere, o le kan yere president ga ta o ba fi ga. An yere wo mo ka sigo mbi. Donc, Seydina Jibril ka bura min sir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka bi yadere denda, ka bi yadere denda, Nabi Muhammad. Zafar ka da Nabi Muhammad, raka si kwa yo Fatiha. Lasar ka da Nabi Muhammad, raka si kwa yo Fatiha. Magriba ka da Nabi Muhammad, raka ka kwa yo Fatiha kan ba. Safu ka da Nabi Muhammad, raka si kwa yo Fatiha kan ba. Donc, ya ka ya Burama dabi, Fatiha kwa de ya, raka ya kwa yo a Fatiha kan ba. Idan de ne ke to be, zi wona ba Nabi Muhammad nga zi bo ni, a mera yo ka ira yo, bo wo juma, mo wo juma, ku bi ka buro bi, na jana ba paso ka Fatiha kan ba no. Na jana wa asori yo, u buro kwa yo da ku wo ya. U zi ba, Jibril ka zi Nabi Muhammad si ya, da Nabi Muhammad don lo. Est-ce que a Fatiha kan wa raka ro ni wa mu tora, a kan na ba raka ro wa. Iza ibe ka mo to wo Fatiha kan ba raka ro ra kiti. Won ko ro de ta. Ana ya na nakba kan Nabi Muhammad mi ruwa ke, ayina la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Ya ba kan gwa ka ta na yi, Fatiha kan na ba ya. Fatiha wa fela himma, alhamdu, bi ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Idan, na rina himma, Fatiha. Na du a kana bare ni ya raka te. Te ibi ko le do kan ni ibi mun na pen taw Al-Fatiha kan na bare usuna be bi ko yoro. Ibi to do bore. Ibi ko le do kan ni ibi pen taw Al-Fatiha bi usuna kan na bare be na ko ay wu yoro. Nga, ibi aya lo ko dursu ba. Am so ko tana ka be ni. Ko na hinna ko na ka be ko bi ya fa kana dursu ba de. Wa bi kana dursu. Ayira, ongo ad-darurat tubihul mahzurat. Tel eta, minninga wonga Burama data se bira, ina hay kusimba ka data se gora tel ko mudo ebe manga, dina be mini meka ho, ebe kusimba ni kam ki meka dina ho belere. Tel do belere, Alquran na dursu ko bare a be ko ko, ebe la no si, lu de bi ko ni so so, a ba problème. Donc, le bi ni wa ki suro ki da ni no, ko da na, a Fatiha nga place ko se ni. Ebi Fatiha ku sire bara awa ko kasre. Idan sharia zara, Wani, ka bara ira Fatiha me, a wi mu zikir, amma so be mu mu to to ki dursu kana, to ki dursu ba hai. Nga fi halati ma tabba ibn dursu ba makana, an ka sukuna ai. An ka sukuna ai buri. Ebe buri ke ya ba tabi, ani bi mu mu ke kanda. Ani bi mu mu ibe kanda. Sura ni bi do ki ba be ta. Ta ta na ye ki be sura do be. Ani bi mu mu be kanda ba. Iya ba ta. Dono ya no bure ya, wa ta ba tan ni ya ya. Ka sa Islam ba do do, an ya, an sura de ta ba da ba Fatiha ne dursu. Do do ko nge. Mu an ya ba da ya. Ka yu, ka kuma aya de ta an wasa. Fatiha kan bisa. Yang bismillahirrahmanirrahim. An ba dursu ba. Mu an ya ba da. Buka tani ra aya ba sos do figa. Me aya ko ye mun me. Ngo mun na jira faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Aya ni buka di mun me de be kan. Wa khasatan fil madhhab Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa madhhab zara be. Aya ni ku so be ma yor yor be abe be kan. Oh, nuwanya murtele ya. Gwan mo duka ira usul nga zara ba figa. Abar Arabu ni nga ma figa. Fatiha mo wa ka so figa, wa ka so chino. Akuja ka ko dola wa ka so figa. Dola sura wa tille. Ngo na dendaya, ibisati. Ihe ngun na gandra, ngun na mi, ho bazani. Ne Fatiha mana den na ka wa sura ka sura mana. Iya, iya. Iminga lemem. Ka ibele mun na munga bara ko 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 be. Abrata mana mana na kitara mun wi. Ka mun na to ya. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Anta ruku. Dum dum sunna gilli. Nga ye ni Umar wobro kam ire Fatiha ki durso ba amba ila minga ma to durso ba ni ko. Ido mun na ni yor da ke wode amina ba yor yor kam ire ki na tu. Ko na ni na wala wala durso ba Fatiha durso ba tu da. I durso ba amba ila minga ma to do bunni no. Ido Nabi ama jina ya. La salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Ya ba ka gwa gwa ni ka tani ire. An Fatiha ka daba ya de ba. Nga bujuru mo ni tewo. Fi hala ko ba ka bran taw anira ibe munna, ibe be jirara, ibe ka ni jira ki go te bra ba wa ka. Ibe ka ni jira ki go te ka ka. Ibe be jirara bi ki go te ya de na bujuru ni tewo. Alo ba ba ta buya no na sere, ko bre ba we. Am ka na ka na te ku sinna le du. Har ne be mo ni ka ta na ho bre ye. Le ni be mo so pa ya gare ke ka ka so na ho si. Usu jana ku si a be ma ala la te ko mu du. Ten dim dim du ba. Ko azem sara ba ka ni te mu. Bina mu ad-daruratu tubihul mahzurat. Pakram mun, mun ku mo dana wone ngawe me ya be, aya azem sara ba ka ni ke bina ba, pakram mun tu. Ime ya wala mun be, am yere ine kile kule ni no, ha? Ki ile i mun na un ko mun na ba, aba ke to me ina me, te no ni jaka mere kile. Mi ro fam. Me am mo hima baka kan de. Wona ki wono Fatiha kana bar tude. Kuzum. Fatiha kana bar ayu mi gwa di gwa di di kuru kambe di kuzum. Ay da boku sini ke ni taki be ba dini bro. Borgaro no wono na bro do be ke be. Ana gahiran ni ke be ana gambe ke gudu. Leru ni wuta pro tun nare baraka leru. Se Adama an bado da homba iya iya. An sarba homa ana mara manga dale se ko pang ni se dintiri. Shaitan a place ni. Dia ka gero do na ga sura bare. An wo hibe. Imam Ali jina ge ya. La, Imam Sha'bi. Al-Imam Al-Sha'bi jina ge ya. لكل شيء له أسرار، وأسرار القرآن سورة الفاتحة. A ko biye, a secret to, a ko dun to. Al-Qur'an nga ko dun Suratul Fatiha. Na yango, Taurata, Injila, Zabura, amma na gilli, wuso na kuya, amma zar Alquran. Alquran ma na gilli mana, ana na kuya, an burama zar Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ma na gilli mana, ana na kuya, an burama zar Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ma na gilli mana be, ana sana na kuya, an burama kitab bi le ka. A je ka he o, mun na gina a bi kena ma kena, wa bi sayakunu ma sayakunu. Awa wuso, ho ka gana ye, ye kana won na ki. Mun ka ma yeso ye na won na ki. Bi kena ma kena, wa bi sayakunu ma sayakunu. Ho ka gana ye gili ye awa won na mun ka to ma. Am yeso am kore, ye na kana won na mun ka to ma. Izan, Suratul Fatiha be, an bin na bilimu Alquran ma da. A jinjire, kebi boy daga Alquran, Suratul Fatiha ma, mun na de ba, be ba ya no. Kebi alhamdu lillahi. Wuso de be be en kam. Bi mana, ibi hinka wuso ni, ibi ba, bes ka mun na ba za gudu jili, bi mana, ka na yere ardi wanga na sa an ci saraka, an lebo. Ibi ba Qur'an la to ya, be ka wuso. Alhamdu, bi mana, alhamdu qasirun ala Allah. Tegra be, ibi wuso ya de ta, iza tegra be, ibi ga ni mun na tegra be, ibi ko ibi za wuso. A be bi za ban ta bai. Izan aqida bin kem. Sarakara bin kem. Alhamdu a kote. Ibi ya ibu Rabbil alamin nabi. Den den du so encore bi. Aqida na kere, na kere na. Ibi menga, ibi la za bu de jindi za ban ta ba wonga ni mun to kama wuso nga den ta. Ibi ye se Ar-Rahman Rahim, ibi ye ka mun na ko ya. Ko ban ta ba anira a ga pe gara bara, a ga le bore ya. Ha? Ama zane kan ire ani dunya tulane, ani dunya zan ka ko. Ana mumu no a bolen so encore botino. Ibi ye ko daga Suratul Fatiha no. Zure za ya no. Mun na men nga don don do waso zu. Fatiha. Bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kebi ye ko daga Suratul Fatiha no, go mun mo do ka ira kin cembisi, ani ira go mun mo no ne ba mun nga bari. Boro histoire ya no. Boro no ko ni, siratal lazina an'amta alayhim. Go mun mo do ka ira kin cembisi ne ba mun nga ba, ira tutu mar kan ne biya mar. Boro mo histoire ya no. Siratal lazina an'amta alayhim. Kebi ke bari ya Suratul Fatiha no, min ba ko sara ba azan mo gindi ke na cembisi, boro mo histoire ya no. Ina Fir'auna kana loro, Hamana kana loro, Karuna kana loro, Namrud kana loro gindi, boro kisa no. Boro ko ni, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Izan, Suratul Fatiha be, a aya sahina, a aya sahina. Alquran bi jilli mana min a sukma. Wa bi alganta ma kun na na gaso a halle min ngambe. Wa ka da ta kusa na gaso a halle min ngambe. Aha. I to ki bi Fatiha. Ibra wo banya. Ibra kanda ma tembi. Iba gaya, da no kamera ibra hira. Jin ki dame ibra ibu tabi karba yo be wuta. Nabi wa jina al-mar'u ma'a man ahabba. Hono du kibi nga be ni ta ka ne be ki. Kibi mun na ko guri da mo na hitem biye. Mo mun na ne be mo. Dunuya ko ayi wo aya no. Lahara ya no. Adama ni ti zongun na ma dingembe. Kumu na ni nga nga ba am nga ngware ba. Billahi kullu ba kana bara. Ki ga bi zibere kana mirba nyoro. A basi ni figa. Mun na me ka so wali ba. A basi ke gwa wo gwa, ni dunde ba Fatiha zikir bare, ina mo kamera tu na ni ba ngware ba. E bi dunde ba kura, e ba haram bere ma la. E ba zamu zere ma la. I ba to bara ma la ti ba kuru wala to billahi. I do da ba mun na i bara ma mun na ma. A ba sike. Wa i hobra i yo. Parce que wo gili buru so hobra bi. I hobra i yo. Mun na sawa mun ga ba. Use kare. Al-Fatiha ko mana sawa ci tanana. Tun mun na na ba sababu, turko kama jin kan hirbi. Usura na so yi ma. Tun mun na na ka kamera ko sa ko zero. Ba kuti mo ba mo. Kamera ira ko de ko ta de ko. Mana mo kamera ko semen ba. Fatiha mo na no. Miro na no yo yo. Mais moro ya yere kamera ko bere sukuri. Inshallah. Ay, ben la hanga tonte. Inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aya, wato mai mun na ha, su to gori za mun na barka ma, ku su no ne za shaitan ma, a shaitan na. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa sura na gida, kan wannan to gori za mu ki, wani duk na himma mu Allahu, Allahu ke ka he, mor gra ciri, hanga ciri. Tongo cir, cirka busu burama, cirka na mo koba. Cirka ni ira babar le dan ni, cirka le dan ni, cinu pa yo cirka nyera, cirka no bota. Aha. سورة البقرة. Sura na do, na to kan Suratul Baqara. مدنية. Sura ko ngiru zera Madina. Je ka he ko Suratul Baqara be mu dir sura. نعم. Dir sura bi je ka he no. A kisa bi, sura mun na no le pur. Ahadasu mun ni nyen taw. Me ya ni me bo. Me ya ka cirbi, gwani me gwani na ze, na asaba ko tam nyumbare mun. Sura bi mo fata mo biya ta. Gwa, gwa ze, amagere, ude latu amura ma zabu mun na ze. Sura bi mo gwa ko ko mun no, gare ko mun no. Ana ze, ambakere na kuso tana su gare, ni kana gare ko jirma. Donc, ka mi na lo dan iya gidu yi bube, na ka borore, boro ya ko berbi sa, na mo ka ba fitna ganda. Ambe, ngun na jina Sayyidina Musa ni. Al-Qur'an guri zabna, وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Ka bura ni yin koro gabe. Na jibe ka Sayyidina Musa ya, ki mi wo tuntuma mi wala ta kamera ko mi ya bore zabra. Musa jina ngun na jina mana hawan ya. A ka derma a deru ko ko. A deru mi bangani nga sa ana germa ni ku kura nyenta ana sere za ya na da wata. Biya kana sura ko ngi toka ngi sura. Isa bi tamu zama ka sura. Madaniyatun, sura ko ni sura ko Suratul Baqara. Zira Madina. Wani wa Al-Qur'an bi zilba singra asa. Nabi ama ko na bisi Makka tarara. La ma Al-Qur'an aya ko masana zilba. Al-Qur'an zir Nabi ama dola guri ka ku Makka tarara. Dola ka guri ka ku Nabi ama guri la Makka tarara. Ami suna zir Nabi ama Madina tarara dola. Wala ta on mutakamil kubra bisa mata. Ko kan wala bisa mutakamil ku dina muna do. Miro, miro, ma hima sura la, na sura la. Aga wa. Anaga ka ko to bono. Aga ko ni tana u boso mu ma siri i munga libéré. E do bere ke to ka wutu miro ma. Aba ke nyi ta ka pora ba ke, e be nyi ta ka no ma ke, e be nyi ta ka suru munga ke, wo se munga ma. E do cin nga te ben ta ya. Aka bless ka ro ko ko dini. Aka Kan bara ko ko bini. An cin cin. Donc, min ɲi ta ki to ka, min ɲi ta ka guri dawra ka min ŋa bura ma ki, ka min ŋa wutara ki. Amma ga sai. Sura a zahara, kana kusi ɲeki, aya, sura ma, aya zahara. A busi ɲe, aya sɔti. U, zahara, a busi ɲe, aya sahi. Azel, Nabi ma hijira ka ba Makka ka ba Madina. La première Madina. Sura bi maana, Nabi ma hijira bare. Nabi ma hijira bare. A dɔla lɛka. A dɔla lɛka. Madina tara la be. Surat Bakara na commencé ni zeli. Surat Bakara, zera fururu suka ka Nabi ma ɲɔr bare. A aya ɲambulle ni ŋa do kanira abi zerbi. Bi ŋun na jina, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. A aya ɲambulle ka abi zerbi. A aya ɲambulle ka abi zerbi. Bi ŋun na jina, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. A ibi biska ŋun na maza. A ibi dale kareza. A ibi ban bolan bareza. A ibi ŋwaza. A ibi toboreza. A zambuza. A suciza. واتقوا يوما. Inyo domin niya. Domin kara ترجعون فيه إلى الله. Domin ne duka ne zan taba wuce ka tau zazi. Ai, don, don, don. Mun na jinaw, Suratul Bakara, a aya ɲamulen ni duka bi zeri, alal mashhur. Donc, min ŋun na miro ba uso jina gaya, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. An ɲi be domin ni ŋa. Domin ni ŋa duka wani zan kaba o busge ka ta o zabi zibi. An ɲi domin ko ni. Domin mu do, domin hiya ŋun na na kita arin bi. Aleka ibi se hin. Aleka ibi se hin. A hiya ho, ibi wutiri hin boti hin. Ba ke wuri ɲibe ŋun na membe. Ba ke wuri ŋa ŋun na men ŋa ɲan ni zere. Ba ke wuri ŋa men ya men ŋa wuri kepe ze ŋun na men ŋa tɔbu mai. I ga ni ɲibe domi ke ya kɔn ni. Ebi ze hinnu banne. Ebi wuti ni jim hinnu boti hinnu ŋun na men ŋa le. Domin ni ŋa duku ŋun na men ŋa toka wadi ta Suratul Fatiha no. A Maliki yawmiddin. Eme domin duna hima يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Mo domin ni ŋa duka ni me ya sizare na su me ya sizare kamire ka hunga yota ge. Ebe i daba damani boleni, i ziba damani boleni, ebe dama i zikani daki boleni. والأمر يومئذ لله. Kin kamu domin ŋun na men ŋa su. Ŋun na jina wo ɲibe domin kamu duni, mbe Bakara ayar ɲambule ka zerbi, ayar ni. Suratul Bakara, Rasul ya himona Abubakar sallallahu alaihi wasallam. A ba ka wo mu coro wo mu ŋo ba an kabar loni. لا تجعلوا بيوتكم قبورا. A ba ka.